Ketika tiang pelungguh sami dicintai oleh malaikat, maka cara berpakaian solah, adabnya bagus, tata bahasanya sopan, cara ngeraos ke dengan itu aping angen dengan sakit ati. Ye wah ciri-ciri dah tekangen si malaikat. Berembe entah mah tekangen si malaikat, berjilbab, penejak. Laguq maraq pocoh, tanda diri, tutup lilit. Piran bae sekarat dengan sampun tambah jilbab nggih, sampun beleq. Mohon maaf, mohon maaf, jamaah bini, mohon maaf. Dendeq pemoyan gunung niki bae. Perhatian. Rubah lemaq hijrah. Harus kita berubah. Semal. Ya. Ndeq bedoe lile kun Allah Taala. Padahal sanget tepemuliaq siq Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dengan nine niki bagaikan permata, belahan jiwa, belahan hati. Tatkala dia enggan untuk menyapa yang tidak-tidak, "Assalamualaikum," pasti. Coba lain sama pakaian. "Halo cewek, berapa harga ini?" Sifat cemburu ke senine jamaah. Dendeq talo ruah laloq dengan nine niki pelungguh melebat pelepaq kena api neraka. Gara-gara perbuatan, oh, anu toaq ke tiang, Tuan Guru. Lapek lepek. Unik ketontok tobat tiang. Timaq na lapek lepek, jamaah, kewajiban menutup kadu kaos naik karena aurat, terkecuali muka niki. Kance telapak tangan, ye kanggo semuanya. Laguq adeq besalam ke Tuan Guru, tutup imem, jamaah. Tutup, karena tiang kance pelungguh niki kan amporayan. Nggih, batal wuduq ke tiang. Ngorong balende gamadende solah inges. Layang mumbelayang gama metole tembere. Boyante, boya lante gama metole desa Bengkel. Rahim. Assalamualaikum, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sehat jamaah? Assalamualaikum, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi wa kafa wa salamun ala abdihil mustafa. Wassalatu wassalamu ala rasulihil mujtaba wa ala alihi wa sahbihi min ahli sidqi wal wafa. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Al mukarramun wal muhtaramun, para tuan guru, para alim, para ulama, wabil khusus sahibul majlis, Majlis Taklim Al Idris. Mudah-mudahan majlis niki teican barokah. Adeqn teican istiqomah tiang pelungguh sami dalam thalabul ilmi. Mudah-mudahan pelungguh sami saq lumbar ngaji jelo semakinan niki teican sehat wal afiyah. Yang tiang hormati, saq muk tunah kangen, saq muk cintai, jamaah bini. Alhamdulillah, muk paran daraq manusia irup baruq niki. Hade me ketame anu angkaq naq gang leq naq bekeq katur ke tiang. Memakaq-makaq tame leq dalem taun galuh nggih. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bapak Ibu, niniq mamiq, bija sanak yang tiang hormati dan muliakan. Alhamdulillah, leq jelo semakinan niki tiang pelungguh sami masih tebeng sehat wal afiyah. Masih tebeng teican nikmat irup siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga dawek kakirim sareng-sareng tebareng-bareng baosan kalimat puja puji syukur ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leq jelo semakinan niki, alhamdulillah, tiang pelungguh sami selapuq niki teican pulih nikmat siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masih tebeng teican tiang pelungguh sami tao tersenyum. Leq jelo semakinan niki amporayan mule ndeq kamu hadir ngisi niki tiang. Karena jelo semakinan niki masih jelo majelis tiang pelungguh sami saq leq Sekoto. Karena mun tiang jelo Kemis kelemaq taoq niki majelis nggih. Nah, kadime selesai oneq niki, Mun langsung ndeq kemandiq tiang, mun langsung lampaq nggih. Ya mun keleleng, mun bembeq ambu. Nggih. Ndeq napi araq, ndeq samandi-mandi langsung lampaq. Dan alhamdulillah Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, leq jelo semakinan niki pelungguh sami masih tebeng sehat wal afiah. Kedua kali salawat dan salam mudah-mudahan tetap tersampaikan, tercurahkan leq kariban Nabi besar tiang pelungguh sami Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salli wa sallim daiman mada, salli wa sallim daiman ala wal ali wal ashabi man qad wa'ada, wal ali wal ashab qad wa'ada, salli wa sallim daiman mada, salli wa sallim daiman wal ali wal ashabi man qad wa'ada, wal ali wal ashab qad wa'ada. Sila telumbar ngiring tebeguru ngaji, sila telumbar ngiring tebeguru ngaji, adin araq jari sangut lemaq muri, adin jari sangut lemaq muri. Salli wa sallim da Salli wa sallim daiman ala Ahmada wal ali wal ashab hada wal ali wal ashabi man hada. Oh amaq, sila tepade indeng inaq. Oh amaq, sila tepade indeng. Irup leq dunie hanye sementare. Irup leq hanye sementare. Wa sallim da. Selawat jamaah. Salli wa sallim da. Wal ali wal ashab hada, wal ali wal ashabi man hada. Inaq, oh amaq. Ane, ape lain? Bareh lanjut ngaji julu nggih. Bapak Ibu yang tiang hormati dan muliakan, alhamdulillah. Leq jelo semakinan niki, ande taq secare endeng baruq ndeq ka napi aran, ndeq ka sangke wah leq niki taoq ke tiang nggih. Karena sebenarnya hari Kamis sama hari Jumat niki tiang ndeq terimaq undangan niki tiang. Karena jelo Kemis niki khusus untuk majelis tiang pelungguh sami saq lumbar ngaji. Ulemaq leq jelo Kemis saq dateng niki kayun maq lumbar sekoto. Kagak mekene jaoq no. Mun tiang rapet tu lima paran. Neneq kaji, papa tiang nyepelot-pelot, pe tuan guru tie jaq anu ni. Lamun pelungguh jaq jaoqan base, mun tiang yuk ndeq kejaoq meno. 2 jam perjalanan ke tiang jamaah. Kejaoq sekotoq niki muq sendal, semparu niki sitak tunah kangen, muq pelungguh maq pesilaq sekali bijaga bejaoq abase. Muq getiq madeh dede ngeraos dengah. Tiang angkaq bareh niki dane Ustaz Fajri laun jari aturan, embe alumbar, embe alai lampaq niki nggih. Pokok harus maq lumbar jo sekotoq mane-mane sekali. Dendeq tiang doang dateng ojok semparu ni, anu bilang jelo kicaq semparu ni kependak aku bae aneh. Yo ni kekene dane Ustaz Fajri, dendeq pesilaq aku ni kekene, mun ni kene kelelah ojok semparu ni, uni ke. Laguq ndeq tao dari Tuan Guru basen, jamaah rindu laloqn basen. Oh, rindu meno. Semaiq naq cerepik-cerepik lalur pembiwih noneng ke tiang. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, tata cara tiang pelungguh sami saq ngaraqan majelis taklim, ngaji, thalabul ilmi, menuntut ilmu niki adalah anjuran Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Walaupun araq leq antare tiang pelungguh sami selapuq berilmu, ndeq araq cerite dengan ndeq berilmu leq bawon dunie niki. Mane-mane sekediq taon tonen tebace kabirang, taon tebace petihe, taon tonen tebace Qul huwallahu ahad. Iki termasuk kategori orang yang berilmu. Laguq ndeq cukup ilmu tiang pelungguh sami selapuq, lamun taq girang genem culuk cemoh leger kelebet lumbar nuntut ilmu, ye tata didik ate tadi saq bau jari dengan tenangan siq entan bedoe ate, bedoe jiwe leq bawon dunie. Lamun ndeq girang ngaji keras kojoq ate tinaq, keras kojoq jiwet, lamun ndeq girang ngaji. Enggaq-enggaq mut poroq, kembilang bebontot, liwat batur mut kemiq ruem biwih sen bereng, sen cerubang, sen cerepik, amuk lelek, amuk bembeq. Laguq liwat dengan mut cemot-cemot, mut salaq aoning kade. Ade mbae, ade mut keplosan, uning mut salaq jari. Tetapi tatkala tiang pelungguh sami mampu, sehingga bahasa Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam kitab, "Man tarakad dunya ahabballahu ta'ala," sai-sai tao imbangi diriq, tao tinggalan dunie, tao atur diriq, bahasa Nabi, ketika dateng wayah ngaji lumbar, tebegerenokan, dateng ngaji diriq tuan guru doang jadi tukang ngantih nin dengan. Wah, kelalo tepesilaq tiang to, leq tepesilaq to lauq. Weh, solah bae tak berjas dengan jas beli ke 7 juta, beli ke jas bapak. Meriaq oneng ketumbek tepesilaq jo gubuk siaq oneng ke tiang. Apa raya dong berak meriku basang ke tiang mudahan sa paham. Nggih. Jas mahal doang, kadu lawan takut karena bebalu dait ketu kena kan. Muq kadu ne jas paling solah, muq kadu aja 7 juta si kembali bekeroek kecap jamaah. Budi mi kedateng ngetu, bu ternyata sebiji sepeleng ngene iye man jamaah, bu langsung pret tu nike. Percuma tejas temahal leq jamaah oneng ke tiang. Laguq alhamdulillah walaupun maraq nike jamaah senamian. Maraq basen Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam sabaru, "Man tarakad dunya ahabballahu ta'ala." Tatkala tiang pelungguh sami bau timbangi diriq. Mangkin niki ampun raya. Ndeq tapiliq bajang, ndeq tapiliq toaq, sare nuntut ilmu nike. Mut parah diminta bajang, diminta kanak, bu mangkin niki ampun raya. Zamannya memang. Ye zaman mangkin tiang lamun milih bebajangan. Sai saq berteman Facebook ke tiang pasti tao. Lamun ka beselade tiang mut CEO rue. Tao CEO. Ye wah tiang no baru CEO rue lamun ka beselade. Ngereng ka bejerik sekediq, oh. Jah palang melaun. At bajang ke, at kanak ke, toaq at lingsir ke. Kewajiban kita, utlubul ilmi faridah, karena nuntut ilmu niki adalah kewajiban tiang pelungguh sami. Bukan berarti setelah kita tahu, oh, aku tahu rukun wudu, wah tahu cara sembahyang, wah tahu cara ini dan itu, lalu ditamili lumbar. Salah. Ngaji niki jaddidu imanakum, adi saq sere solah, sere baru iman tojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye entan temakin niki demen tengaji, apalagi gagah tuan guru maraq tiang. Gagah ke, Ibu? Oh, lasing. Aka kade gagah lasing. Beleq ano nem lamun kene gagah aruan tam nontok. Siling kade. Agak tiang lamun tepesilaq ampun raya, lamun kete kene gagah timaq-timaq di keselawatan solah angen ke. Apa raya Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leq jelo semakinan niki bersyukur ojok Allah Ta'ala. Eleq jelo Kemis malam Jumat, tiang pelom sami berkumpul eleq taman min raudatan min riyadil jannah. Ini adalah taman-taman surga. Walaupun bale begempet kace bale tengaq-tengaq pengorong, laguq maraq unin sesenggang dengan toaq laeq. Tao meni senggang dengan toaq laeq? Pengorong balende gamadende solah inges. Ndeqku beniaq lalo betemue, inaq amaqde saq merenges lalo. Ye unin terune laeq no. Leq pengorong taoq balende ndeq bani lalo midang dengan. Inaq amaq merenges merun. Aro-aro ning dengan no gira kelinggitan tiang. No gira kelinggitan membedoe bije dare ndeq merenges-renges lalo. Lamun araq terune kagok be. Daripada naq lalo-lalo sugul ndeq keruan-ruan tutup betok-etok maraq meong. Ini bedoen bije dateng dengan midang memsempra-semprin dengan payun mosot bije. Laguq amporayan, amporayan, tiang masih dikemah bedoe jamaah. Araq bije menine jamaah. Aruan tamatung, aruan tamatung. Tiang. Ye malik, ye malik. Nah, nikilah Bapak Ibu yang dimuliakan Allah. Sehingga ngaji niki penting, sangatlah penting pengajian niki. Ye sita dedek ate, ye sita peririq jiwa. Tatkala kita keras jiwa kita, nggak memilih siri doang, nggak memilih merampekan doang, onseng doang. Yakin ate wah tak bedemplok, wah tak berdebu, wah bebereng ate tiang pelungguh. Sai-sai niki. Ande araq jamaah genem lumbar ngaji laguq ndeq niniq meredam jiwanya. Oh, anu mele nyeprakan-nyeprakan diri, ye mele gedeg-gedeg diri, ku semame mele ngaper-ngaper diri. Berarti dia belum bisa menjernihkan hatinya karena dengan yang dekat dengan Allah, al-ilmu nurun, sedangkan ilmu itu adalah cahaya. Kata Allah, ndeq na tebeng cahaye no ojok dengan saq musibah kepada orang tersebut. Onyaq-onyaq mangkin, lamun bejubah baoq belo dumun paran tuan guru. Padahal lalo bedai lalo ngompor gaweq ento lai, mun bejaq jari guru ndeq tekanggo niki harus tonyaq-onyaq mate guru mangkin. Nggih? Pite tuan guru gagah-gagah maraq tiang. Akaq juluq-juluq kene. Akaq hak keberatan lalo naq parak gagah endah. Aniki. Aniki hal pertama. Harus tao imbangi diri. Tatkala tiang pelungguh sami selapuq, waye ta lalo bekaryean, waye saq lumbar lalo begawean, beburuh, betani, bejualan, bedagang, silahkan. Isma syi'ta, irup. Perembe saq mele. Begawean perembe saq mele. Laguq tatkala dateng ngaji, sisihkan waktu kita. Tokol kun majelis taklim, nunas adeq saq mauq paice barokah, adeq ie langan tepetulang diriq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, tiang sanget tak seneng lamun keendeng kelelah, lemaq-lemaq baraq jadwal, kenggih. Pertame, an manasik jamaah tu ke yayasan kelemaq. Terus bace khutbah niki eleq Masjid Gerung, Lombok Barat. Terus aku pindah ojok niki Pengenjek ba'da sholat Jumat jam 2 sampai asar. Sedangkan asar roh tak lampaq ojok niki Lingsar ba'da magrib sampai tengaq malem. Bayangkan, mbe waktu tak tao begomet adeq tak beri senine. Mbe waktu tak tao begomet? Ye apuk tebelin tiang ni dengan udah gomet. Ye oneq tekene laguq tu balik. Laguq pelinggih ni mah gomet-gomet sebini am, tuan guru laguq bedoe mana? Kasih mau kelengkak-lengkak dengan alim meno ni. Mau kelengkak-lengkak ku jari ni. No rase penter dengan alim niki mau kelengkak-lengkak jari. Ndeq perlu endang-endang lalo rase ni ye rue nenggi. Zulumatun khamsun wasyuruj la khamsun hubbud dunya. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, kegelapan niki araq lime perkare, haq jari penerang niki araq lime. Nggih. Saq pertame, hubbud dunya zulmatun wasyaraju laha. Saq pertame adalah kegelapan dengan cinta juk dunie niki. Saq pertame jari penerang adalah napi? Napi jari penerang dengan cinta dunie niki, Bapak Ibu? Ketakwaan. Pacu kon bawen dunia. Ande cinta hubbud dunia, cinta dunia. Sampai aran cinta dunia pertama. Mut tunah harta benda. Mut tunah anak jari niki dunia niki, anak jari niki dunia. Dunia apa ndeq? Dunia. Harta benda dunia apa ndeq? Dunia. Tatkala tesuruq jugulan selawat Tuan Guru araq 5.000, mesogol lawan kutaq. Ane kutaq mah oneng ke. Salah oneng ke. Tu takun dalem lah, masuk 5.000 mesugulan. Coba madeng ane membeli pentol saker-saker bak biwih mesti pentol. Tetu dah bendek. Dede pesilaq kuning dengah tiang unik tau nek keras tak ngeraos tiang unik kena. Buah tepesilaq baruq kulilangan Mekah. Kemarin tiang Ramadan kemarin bilang pulang berangkat ke Mekah tiang jamaah. Ini lagi 28 hari tak akan berangkat lagi. Wiq kuliq ni kemah sekitar kurang 10 jelo kuliq haji rubin ke. Bilang bulan, bulan Ramadan kemarin 2 bulan tu Mekah. Baru kar seminggu berangkat haji. Makin nikmat seminggu kar 28 hari berangkat malik gak jauh jamaah. Karena tiang CEO tiang nggih. CEO Bapak. Tiang direktur utama PT Armadina, PT Amanah Arafah Mekah Madinah. Mau singkat jadi Armadina apa jadi CEO tiang. Mau ketia lalu berangkat untuk negara-negara. Oh, gagah kemuru CEO rua gede bejubah. Nggih. Nah nike. Tiang pelungguh sami selapuq menik kita. Sajari atau pemenah atin. Atau ajari penyempurna hati tiang pelungguh sami. Tatkala sudah dilanda dengan hubbud dunia, cinta terhadap apapun. Beduit montor, si montor tat lelah angena dengan nyinggaq di tebing pelit bun suit darah bun kecitan. Bedoe tebale, telai-lai sangkok, di tegemes manuk-manuk liwat tekapak. Tetu. Anu nai, oh cocok. Sembelih gorok, pesilaq ke tiang jadi kakan, non dengah. Akan nai-nai leq balen batur bekeramik lasing. Akan de gorok lasing, nggih. Pelit bahil dia. Bertambah kebahilannya. Semakin bertambah hartanya, semakin bahil, semakin pelit. Tatkala disuruh untuk berkorban di jalan Allah, taom unin alasan, oh, ndeqman cukup kepeng. Tetenaq umrah, ndeqman nasib, ndeqman takdir unin biwih. Maka ampuraya, bagi tiang pelungguh sami selapuq. Saq wah bedoe merase cukup kepeng benang, mudi mele lueq lampaq jalan di jalan Allah, lalo umrah, lalo haji, ie jadi endat tem lemaq niki kepeng niki tun ke dalem kubur. Ie jadi endat tem kepeng niki. Maka dikanggo lekakan hati, rase tak pernah bohong muni. Akia muk mele ke dengan ni langsung aku cinta padamu. Zulumatun wasyaraju lahu taubata. Hak pertama, Bapak, yang kedua, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, nggih, perbuatan dosa, dosa bande hambut gaweq dalam irup tiang pelungguh sami adalah suatu kegelapan. Mbe aran gelap kance terang, niki aran gelap terang, contoh bangkit. Bedoe montor. Bedoe montor araq dilah. Araq. Laguq montor niki montor palingan. Ndeq naraq STNK, ndeq naraq BPKB, membeli ni leq dengan aji 2,5 juta. Kire-kire lamun dait polisi berembe idap? Begege sugul peneq, ibu nggih. Begege sugul peneq, ah, niki kegelapan niki pada bedoe dilah. Bedaun lampaq. Laguq ndeq lengkap surat-surat, ie aran kegelapan. Tetep tebedoe rase takut, ie wah binen dose bande sambut tegaweq. Irup, irup. Bedoe nyawe, bedoe. Taun ngeraos, taun. Taun salaq, taun salaq, taun kenaq. Laguq tetep gaweq dose, ie wah bine dose sambut gaweq kemawon dunie niki. Sehingga ie base Nabi, hak jari bau terangan dose bande niki saq kegelapan niki adalah taubatan, arwah tatobat Allah Taala. Astaghfir Rabbal baraya, astaghfirullah minal Rabbi zidni ilman wa wafiqni. Aneh, aneh, aneh. Istighfar ndeq napa. Coba nane penyanyi India ya selapuq napa. Ngapu Papuq mapan. Taoq lagu India, Ibu? Iye, ni Namporayan. Mbe taoq wah ngisi pengajian, eno. Nggih. Mbe jaga taoq wah ngisi pengajian, Tuan Guru, ni. Wah, kemantum ke YouTube puni. Wah, penyanyi, agama India, hama penyanyi, no, ni. Angkaq kan ndeq gedok lalo. Tuan Guru, iring ke peselawat, jaraq juaq. Mu ternyate leq sekian pengajian, keno enggaq-enggaq nyelekit kunake lagu India doang. Lamun ilmu-ilmu hal lain telang, ndeq nendang kan, Bapak. Lamun lagu India jaq nyelekit kunate. Maka amporayan. Sehingga iye kata Nabi sallallahu alaihi wasallam nike, tatkala tiang pelungguh sami berajah di usia tua nike, maraq ibarat berajah niki dah. Ken nulis kena aiq dah. Iye becat tetulis, becat nyedi. Sehingga araq sopoq niki jamaah ke tiang tu bale tu pondok niki nggih. Waktu saq buka pengajian niki boleq tu bale niki teketuan siq bain. Papuq ngene teketuan. Nggih bain ngene. Ape jaq mauq ngaji oneq ne? Angkaq assalamualaikum jaq dengah ke bain ngene. Terus ape endah ngene angkaq malik kan kena assalamualaikum tuan guru nu ngene. Laguq tedem lasing. Angkaq de assalamualaikum awal, assalamualaikum akhir daiten. Nggih. Maka ngaji itu perlu diperhatikan ngaji. Adeq saq napi, adeq saq pulih mauq kediriq endah, mauq ilmu endah, mauq barokah endah, mauq nikmat endah, selapuq mauq tebeng siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka majelis ta'lim niki terus kembangkan. Dendeq pade ketinggalan sopoq sepeleng. Harus tebedoe sifat iri hati dalam kebaikan. Ini kembe tame tao mauq kebaikan. Enggaq gato mun iri kenuen dengan. Araq ruen batur saq entan belain nase bengem. Araq ruen dengan jenengan anu pelinggih menyambut nyentroh marun arah, arah, arah. Salaq doang aon ning kade ngisi inaq-inaq siaq. Ane siaq wah oning ke. Salaq basang, nggih, mudahan paham jamaah anu mudah meriku basang ke tiang ndeq ngerti tiang masih, nggih. Ha, niki. Maka tatkala tiang pelungguh sami mampu meninggalkan perkara dunia baruq nike, harus tetao imbangi maka tekangen siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tatkala mampu tinggalan dunia, tekangen siq Allah Ta'ala. Man taraka dzunuba, manik Nabi, tatkala tiang pelungguh sami mampu tinggalan dose, maksiat, ahabballahul malaikah, maka tekangen siq malaikat. Berembe rue ciri-ciri dengan tekangen, kebaraq mangkin rue ciri-ciri dengan tekangen siq Allah Ta'ala, siq malaikat niki. Hal pertame, lamun serminan demen tedoang sermin. Niki dengan tekangen siq Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketika tiang pelungguh sami dicintai oleh malaikat, maka cara berpakaian solah, adabnya bagus, tata bahasanya sopan, cara ngeraos ke dengan itu apik angen dengan sakit ate. Ye wah ciri-ciri dah tekangen siq malaikat. Ini berembe entah mah tekangen siq malaikat, berjilbab, penejaq. Laguq maraq pocong, tanda diri, tutup lelet. Piran bae sekarat dengan sama nonton berjilbab penuh. Berembe entan bejilbab? Ya Allah, ndeq perlu dengan taoq ning gedian separuh. Tidak model kanggo bermodel-model laguq tidak boleh melanggar syariat. Siram sekali-kali ndeq bejilbab. Ndeq bejilbab sekali-kali. Niki tanah bejilbab niki. Ha beleq-beleq niki. Ye tanah bejilbab. Ne bejilbab semonyan belo. Nggih, saq beleq-beleq. Mohon maaf, mohon maaf, jamaah bini, mohon maaf. Dendeq pemonyan gunung niki bae. Perhatian. Rubah lemaq hijrah. Harus kita berubah. Ya, harus berubah jadi dengan ini amporayan, amporayan, amporayan. Nentang nyenggung niki jamaah. Tiang nu nine ke pemame. Maaf, mohon maaf, mohon maaf. Aki tunggam kaduk nggih, sekeq. Amporayan. To dalem saniki araq kontekan niki engkah. Due. Leq dalem saniki araq kontekan malik. Telu, araq keceq siq tebungkus. Empat. Amporayan. Amporayan niki jamaah laki. Wah samaran niki mebungkus siq jubah malik. Aneh tak begamis siq amporayan. Bu pelinggih manuq ninem, amporayan, amporayan. Kesemel. Ndeq bedoe lile kun Allah Taala. Padahal sanget tam tepemuliaq siq Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dengan nine niki bagaikan permata, belahan jiwa, belahan hati. Tatkala dia tertutup rapi, dengan enggan untuk menyapa yang tidak-tidak. Assalamualaikum pasti. Coba lain sama pakaian. Halo cewek, berapa harga uni? Karena rue rase enten iye. Mun wah iye rue, pasti iye rase. Berubah menjadi yang lebih baik, berubah menjadi yang lebih bagus. Itulah umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Lemaq saq ngaji-ngaji lumbar bekaos nae. Bekaos nae tutup aurat niki. Sai-sai pemoyan aurat, ampuraya, ampuraya jamaah laki. Harus tebedoe sifat cemburu kesun nine jamaah. Dendeq talu ruah laloq dengan nine niki pelungguh pelepat pelepaq kena api nerake. Gara-gara perbuatan, oh, anu toaq ke tiang Tuan Guru, be apa-apa, be lapek lepeh. Uning ketontok tobat tiang, timaq na lapek lepek, jamaah kewajiban menutup aurat. Kadu kaos nae karena aurat, terkecuali muka niki. Kance telapak tangan, ye kanggo semuanya. Laguq adeq besalam ke Tuan Guru, tutup ime, jamaah. Tutup, karena tiang kance pelungguh niki kan ampuraya. Nggih, batal wuduq ke tiang. Soal ketemu imamah niki contoh nika. Mun buka imamah baca telilit, imamah niki 3 jam. 3 jam telilit imamah ke niki dini jari. Jelo harobin gati niki ampuraya. Jelo harobin gati. Lalu kisi pengajian niki kopang presak. Jelo harobin lah gati. Akhir kan batal wuduq ke niki kan, batal wuduq. Bok sembahyang niki masjid niki leq perempatan kopang dok sembahyang. Terus bok buka niki. Pun daraq kesene niki dah. Embe taoq ka bekesene uning ke tiang. Mau kelilit ture jualnya mah. Makan-makan te taoq anu, te taoq. Putih daplak te taoq anu, maru bebontet terus. Ye kenang ke niki, angkaq mun besalam ke Tuan Guru, serminan lamun gaduh imamah, lapis ime. Lamun gaduh kopiah maraq niki molah tebuka. Nggih? Jaga diri. Berpakaianlah yang bagus. Pire wah kelambi ke celane ke baruq? Lime. Terus ampuraya. Leq dalem saniki araq amuq kadun. Niki. Araq niki, haq dalem haq niki araq konteqan malik. Wah niki, pire wah lueq? Malik berjas. Malik bekopiah. Malik beimamah. 10 siq tutup awak, siq pedoeq sekecik niki. Mau pelungguh mampuraya. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Berembe tadi bedose, Bapak. Liwat ke sopir ke niki, subhanallah. Ondeq ke tedem niki muri taoq tiang tedem. Tinju, ngerem. Tuan Guru, Tuan Guru. Napi? Bebalu ni. Allah, Allah. Astagfirullahalazim. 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 Semuanya lagu. Telang ah pahale ngaji kuning ke tiang. Salaq jari Tuhan niki oning ke tiang. Nah niki, maka harus lamun nani pelungguh tao jaga diri, kire-kire sai jaga. Sai-sai pemonyanan aurat jamaah bilaki. Maka tejeda waktu tame surge siq Allah Taala 70.000 taun. 70.000 taun tejeda waktu sase jelo teponyanan aurat. Kayun. Mele. Langan mangkin berubah. Pengajian Kemis salemaq, semua pakai jilbab besar, tutup. Begamis bagus, bekaos nae. Insya Allah pasti mau rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bangge ni dah semame men dah. Sai ni baru bidadari rue nu ni. Ya kan? Ini selapuq monyan sana, bokang sini, bokang situ, pre. Enggak sande bebungkus tai doang. Ampuraya. Misal jeruk, buah-buahan, Bapak, buah-buahan contoh, puntiq, misal puntiq. Lamun puntiq wah bebukaq, lepas seleq niki kayun kelor. Mun bebungkus kayun, kayun pasti mele lamun masih bebungkus solah. Puntiq niki ampun terjual mahal karena dia bungkusnya masih bagus. Begitu juga dengan buah-buahan yang lain. Laguq lamun bebukaq jadi meres. Maka tutup bagus-bagus, terutama sama si dare-dare. Nggih, tunah awak kem niki sila. Jaga dia dengan baik, permata hati belahan jantung. Ini adalah kehormatan seorang wanita. Jaga langan mangkin pengajian salemaq, ndeq naraq cerite dengan nine, dengan nine ya. Napi lumbar ngaji dalam keadaan auratnya masih terlihat. Nggih, jari ane temu rahmat borong tejari. Ai temu magfirah borong tebeng siq Allah Taala. Karena kembe aurat masih tutulain kembar-embar. Sini nak sampai bulut selapun semuanya sesuatu ane kanggo, sesuatu ane kanggo. Nah niki, maka langan mangkin berubah untuk menjadi yang lebih baik. Nah niki, sakatelun Bapak Ibu, wal qabru zulmatun wa syarajul lahu la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Kubur niki anu gelap base Nabi. Haq jari penerang kubur tiang pelungguh sami niki adalah kalimat la ilaha Muhammadar Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha. Muhammad Rasulullah, ndeq naraq neneq selain, ndeq naraq neneq Allah, ndeq naraq neneq selain Allah, Nabi Muhammad. Aniki isiq taq udup ate bi kalimati la ilaha illallah Muhammadur Rasul. Ie jari penerang lemaq kubur te jamaah. Tatkala tiang pelungguh sami meninggalkan dunia ini, tatkala tiang pelungguh sami ta dalem kubur, ndeq naraq dengan sopoq sepeleng arite suke tame milu dalem kubur niki menemani tiang pelungguh sami. Ndeq naraq berembe-rembe kecintaan anak terhadap orang tuanya, atau sebaliknya, orang tua terhadap anaknya, atau keluarga terhadap keluarga yang lain, tetangga kepada masyarakat yang lain, ndeq naraq dengan suke, ndeq naraq dengan ride temani tiang pelungguh. Saya demen, saya mele, saya gemes. Nanim semalam doang, berembe-rembe keenges, berembe-rembe keenges. Sopoq dedare. Dendeq dah due telu jelo. Ton mate doang. Telang nyawe. Teoloq dalem bale. Aluh cobaq sai mele dengan mame. Aluh. Ndeq naraq. Mohon maaf. Niki sarung niki. Amun sarung niki tola. Berembe-rembe keenges tampo raya. Ini adalah sarung kulit. Lamun telang nyawe, sai hargai. Yang dihargai adalah ruh kita. Yang tak hargai adalah nyawe. Timaq ketia jadi tuan guru Amporaya. Lamun to kemate jamaah, ticaq ulung si jamaah. Berembe pada ticaq ulung dengan aku tedompet mesti tanaq mem ticaq. Siapa yang dihargai? Nyawe dihargai. Lamun bangke niki bangke oros araq. Taoq barang bangke oros? Bangke saq mem oros tutulai. Ie aran bangke oros. Sai jari ngoros? Nyawe. Maka jagaq nyawe niki. Apa makanan nyawa? Nyawa makanannya adalah ngaji. Nyawe makanannya adalah sadaqoh. Nyawe adalah makanannya adalah sering-sering bersolawat, istighfar, bertasbih, bertahlil, bertahmid, nunas ampun ojok Allah. Nikilah obat daripada makanannya nyawe. Napi makanan awak? Nyambuq aer, aneh. Angkaq pun nyambuq aer. Nasi, buah-buahan, niki makanan awak. Lamun makanan nyawe napi? Nuntut ilmu, pacu-pacu ibadah. Maka niki Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, kesempatan mangkin tatkala pelungguh sami lemaq oleq ojok kubur, kita meninggalkan dunia yang fana niki Amporaya. Pengirim tolong pun tiang misal. Tuan guru tolong ke basam misal, Amporaya. Ndeq tao tolong. Ndeq tao tolong. Mangkin tok tao saling peringet. Mangkin tok tao saling ajah. Tatkala kita pulang nanti, ndeq naraq kuase ketolong. Karena nasib diriq doang belum tentu selamat. Belum tentu selamat. Ini kelawan tok ngajah doang jagaq. Ndeqman to gaweq. Atau mungkin lueq lagaq dose ke tiang. Ndeqman cukup pahale. Begitulah, mohon maaf. Karena pesan Nabi sallallahu alaihi wasallam, ketika kita berhadapan dengan manusia, pada manusia, anggap diri kita biasa-biasa saja. Ndeq araq beda kance manusia saq lain. Lamun berhadapan kance pada manusia. Tetapi tatkala kita berhadapan dengan Allah, harus piaq diri lebih baik dan terbaik nomor satu di antara orang lain. Ibadah ndeq kanggo ketinggalan, sembahyang ndeq kanggo ketinggalan. Maraq unin napi aran, sesenggak non tolaq enon, lagu cilokaq, pondok dunia. Layang mumbelayang, gama metole tembere. Boyaq lante, boyaq lante, gamaq meton leq Dese Bengkel. Tondeng dong deng, tondeng dong deng. Kali ni lagu cilokaq no. Mun sembahyang, mun sembahyang, gamaq meton ndeq de mele. Lemaq mate, lemaq mate, gamaq meton tao de nyesel. Tondeng. Sekitar satu minggu yang lalu ni Kampung Raya. Wah lalo tepesilaq to KLU leq tepesilaq ngaji. Hingga sesohor acara, lampaq sekitar jam 9 pagi kelamparan balik. Terus leq perjalanan niki, nggih, araq kecimon lalo, ie nabuh niki, nabuh anjuk ipin gawe niki dah. Kegoneq, nabuh bae, no, ni, ke? Sama ni rotan mancet rorong ni, uning tiang, sere julu, sere julu. Bemene gati wah entak, leq pukul tiang mene entak, pukul. Kan mobil mene entak. Bukan dekeh atau kau niki araq dengan mame niki bedodot-dodot niki kancen araq kancen pituq jaga. Ie nyuruh salaq-salaq perhatian ke tiang. Mene entan, Ibu? Ie persis gati entan, maraq tah contohan niki. Saq muk pendang laloq tiang, kadeq ndeq lilaq ke tiang, mene entan beimamah. Kendeket laloq taoq ke tiang. Asik lalo dengah lantunan lagu niki, dengah. Tungku ripik, hai tulang bawang. Ie nyanyian dengah tungku ripik. Buka makaye uning ke tiang. Asik lalo tungku ripik bebinjat siaq oneng. Tutuq onete. Haq meno lalo entan ndeq kelilaq ke tiang haq kedeke, saker mepet-mepet, Bapak. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Nikilah ruan akhlak kanak mangkin. Telang lilen, telang lejun, telang malu ndeq tau diri kanak mangkin. Kanak mangkin niki maraq niki model. Al haya'u minal iman. Melile niki sebagian daripada iman. Lamun telang lile, telang lejuk, edaq kuman, edaq malu, maka ndeq tau diri dari manusia. Karena orang yang tahu diri, mun taoq Allah Ta'ala. Lamun ndeq tau diri, ndeq kenal Allah Ta'ala. Maka dengan saq bedoe lejuk, bedoe kuman, bedoe lile, niki adalah orang-orang yang beriman. Lamun te bedoe lile, ndeq semel inaq. Mun te bedoe lejuk, ndeq semel bapak, amaq centan eder tetapi diri. Laguq kanak mangkin, wah telang lejuk, wah telang lile, bekandos-kandos, untak maraq bembeq. Niki kanak mangkin. Sehingga kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, lamun mampu tinggalan ruan perkara-perkara niki, pasti selamat dunia dait akhirat. Maka ampurayang Bapak Ibu yang dimuliakan Allah. Di kesempatan sasangatan mulia mangkin niki, bulan Muharram mangkin. Sehingga bulan Muharram niki nin ibarat maraq lawang. Maraq lawang, maraq gedeng niki lawang bale. Ya ibarat bulan Muharram niki. Iniq tame sire dalem lait mengenal Allah, iniq sugul sire jaoq langan bilin bale. Artinya apa? Tatkala tiang pelungguh sami di bulan Muharram tanggal 1, maksudnya bulan 1, bulan Islam, tahun Islam niki, kita semakin bertambah iman kita. Sire saq pacu, sire pacu. Saq ndeq pacu, jari pacu. Saq kurang solah, jari solah. Nikilah orang yang mengenal bulan Muharram, menyambut bulan Islam dengan baik. Lamun tiang pelungguh sami, Muharram saq piran, ie ruen, Muharram saq bejulu, ie ruen ulas, tidak pernah mau berubah, tidak pernah mau merubah diri kita, maka yakinlah pelungguh salah satu daripada orang yang paling rugi lacur di bawah dunia niki. Onyaq-onyaq. Karena jelo malem mangkin. Jelo malem mangkin malaikat leq atas tendes taoq tantih atas otak. Kari meteror terapeq nyawe, jamaah senamian. Ane natia jari malaikat, lah tutung gigi mekantuk. Aneh, aluk untuk dia jari malaikat, tiang bapak. Malaikat renges arang, ada jari malaikat dia. Apa arang malaikat dia? Malaikat renges arang. Ndeq napi malaikat maut, malaikat renges, arang saking merenges dengah. Nggih? Nah, begitulah. Sehingga tatkala tiang pelungguh sami lemaq oleq, tidak ada amal ibadah yang kita bawa, derita lara yang kita bawa. Mohon maaf, Bapak Ibu. وقالوا نسمع أو نعقل كنا أصحاب السعير. Besuare, beside. Ulang, ulang, ulang. Tedoq pelinggih, tedoq, mah. وقالوا نسمع أو نعقل كنا بأصحاب السعير. Waduh, terpaksa uni. Allah. Ie muk meriq lalo isiq em side. Lamun ndeq tesuruq ndeq kene Allah. Saq mame? Oh, nggih. Tedoq, tedoq. Tedoq. Ah, mame lain. وقالوا نسمع أو نعقل كنا أصحاب السعير. Pret. Ayah nguni. Ayah nguni. Waduh, musim menyet, musim telih nani bapak. Ayah. Ah, kan ayah nguni. Ampure ayan bapak. Yo nin ayah. Oh, mampure tuan guru, anu gigi kecelepus sekeq. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ye tao kelepus, ternyata napi aran gigi tenggih. Nah niki, sehingga ampure ayan Bapak Ibu, Al-Quran saq baruq niki dengan ahli neraka, napi uni? Ya Allah, laeq uwah kebedengah, laguq ndeq mikir, ndeq mele mikiran, unik saq teajah, andeq kaq mikiran laeq, ndeq kaq jari penghuni nerake samene lalo tanyale-nyale. Ya, unin artin Al-Quran saq baruq. Anu naq mele dengah base Tuan Guru dengan sekotong eto. Ya, unin Al-Quran seto baruq. Maka saya tidak akan menjadi penghuni neraka yang begitu nyala-nyala. Ya, unin dengan ahli neraka niki jamaah senamian, bi ashabis sa'ir, neraka yang bernyala-nyala. Mele tame neraka? Mele tame surga? Shh, diam. Mele tame surga? Mele tame surga? Kalahan. Nah, niki. Mele tame surga, Ibu? Piran, piran? Lemaq aru. Waduh, mele mati doang jaq masemparu. Tun ndeq araq dagang gorengan lemaq aru lemeto. Dendeqman mele mati juluq jamaah senamian rahimakumullah. Pacu-pacu taat ibadah, nunas ampun ojok Deside Allah Subhanahu. Kubur, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, adalah tempat transit kita, syafar ba'id, yang begitu jauh perjalanan tiang pelungguh sami. Piran jagat dait akhirat selanjutnya, entah, wallahu a'lam bissawab. Itu hanya rahasia Allah Subhanahu. Tetapi tatkala tepacu leq bawon dunie, ketika tebedait kance anak yatim, tegolaq botak anak yatim. Laguq araq jamaah ketian tobat. Sampun ketuan guru golam. Terus ape memebeng? Ndak araq megolam-golam, aduh. Pre. Mun sekedar golam-golam, dia me penter ka golam-golam. Sugul kepem dong. Malu dong. Masa anak yatim ndak dikasih? Malu dong. Malu dong. Malu dong, base. Ye tandengan niki. Lamun tebedait kance anak yatim, golam. Mudah-mudahan selamet. Mudah-mudahan jari kanak pacu. Mudah-mudahan jari kanak sukses. Niki rezeki kedatu 2.000, 5.000, 10.000. Ye entat pade tolong anak yatim karena tanggung jawab tiang pelungguh sami. Bedait kance dengan toaq, hargai dengan toaq. Pelinggih base dengan, kamu ning kene dengan. Side amun sidaq dengan. Dendeq beside-side endah. Ane jaq anak bersio jari kade. Pelinggih base. Napi base? Lamun tebedait kance dengan toaq. Sehingga, mohon maaf, orang-orang para aulia Allah laeq, orang-orang ahli tasawuf, kari pire jam tang ngaji? Kari sejam, astagfirullahaladzim. Kepanggal elaq ke. Mecak-mecak meler, ape pege rase? Coba nih rase kupi julu. La ilaha illallah, anu meres kupi Semparu. Lain rase kupi Sekoto. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye base laeq, araq lime prinsip irup dengan alim. Araq lime prinsip irup jari tuan guru. Araq lime prinsip jari haji. Araq lime prinsip jari tuan. Araq lime prinsip jari masyarakat. Araq lime. Mun tao tegel saq lime niki selamet dunie akhirat. Kayuq tebaraq? Mele tebaraq? Mau dong base. Eh, kenges. Sok cantik terus. Eh, mendeng ape diri mbe toaq-toaq? Kegedek tu anda. Mele tebaraq, Ibu? Kayun. Mau dong base. Eh, rubi wih celemi. Mucerepik malik. Haq lime niki jamaah senamian, ambil haq pertame. Haq pertame niki, tatkala tiang pelungguh sami bertemu dengan orang alim, tatkala bertemu dengan orang berilmu, tuan guru, ustaz, kiai, penghulu, pokok berilmu, maka anggaplah orang yang berilmu itu lebih mulia daripada kita, karena lamun dengan berilmu ibadah kadu ilmu wajib diterima siq Allah Subhanahu. Berarti mulian dengan alim. Angkaq mangke juluq, angkaq mulian-mulian bae. Saq kedue, dengah niki bergedek tekiq embareh ni dengah. Haq kedue, lamun bedait kance dengan bege, bae bedait kance dengan bongol, bedait kance dengan ndeq naon kene, dendeq anggap diriq tiang pelungguh sami saq berilmu lebih mulia daripada orang bodoh. Kenapa? Dengan bege, dengan bongol, dengan bedemplok, ndeq naon kene niki, ketika dia beribadah dalam ketidaktahuan, maka Allah beri sifat Maha Pengampun, Ghafurur Rahim. Mauq ampunan Allah. Wite saq alim niki belum tentu taq mauq. Lamun dengan bege niki wajib mauq ampunan Allah, berarti mulia dengan bege. Niki due. Pire wah? Saq ketelu. Niki sanget arum kampung niki. Amin. Base. Angkaq kene insyaallah, insyaallah maraq dengan deping kepeng. Ndeq kanggo kadu insyaallah lamun pasal ilmu. Saq taoq kadu kene insyaallah no lamun bejanji. Bejanji kun dengan insyaallah base. Lamun ilmu jaq insyaallah preh. Amin, mudah-mudahan ya. Amin. Nah, arep tegel hal lime niki. Amin. Amun kepenter. Haq ketelu, lamun bedait kance dengan ahli. Napi? Ahli. Baruq saq pertame dengan berilmu, kedue dengan bege, saq ketelu, lamun bedait kance dengan saq kanakan, saq kodeq. Niki, kanak-kanak niki. Atau tiang saq masih kanak. Masih kodaq. Masih ngerepok, ngerekek tiang bapak. Mun pelinggih Jawa toaq mah. Nggih. Lamun bedait kance kanak saq lebih bajang. Lamun bedait kance kanak saq lebih keceqan umur timaq pelungguh sami. Dendeq anggep diriq tetoaq niki lebih mulie timbang kanak. Karena kembeq kanak niki win irup araq sekediqan dose mun gaweq. Berarti muliean kanak timbang pelungguh. Saq keempat, lamun bedait kance dengan lingsir, toaq ilmu, nggih toaq umur, dendeq nganggep diriq ite kanak niki lebih mulie ketimbang dengan toaq. Kenapa? Karena dia sudah lama hidup di dunia, wah lueq amal ibadah mun gaweq, sedangkan ite wiq tirup araq sekediq mun pagaweq amal ibadah, berarti muliean dengan toaq. Saq terakhir, lamun bedait kance dengan ahli maksiat. Pokok aneh haidatan kulu bisila. Sampunang merase diriq lebih solah jamaah senamian. Karena siapa tahu ketika dia mati bi kalimati la ilaha ill-, dakhalal jannata bi ghairi hisab, matamen surge tanpa tehisab siq Allah Taala. Bu ite belum tentu tao ucap la ilaha ill-, Ndeq naraq kesempatan atao remehan batur. Naraq sempat atao sombongan diriq. Lamun lime prinsip niki jauq, mun paraq kebangge laloq atao kene tuan guru tiang, ndeq kebangge. Ndeq naraq secolek secuil tak ndeq bangge. Takut kedoang lueq. Takut kedoang lueq, apalagi daraq senina, keasik. Ya Allah. Gamaq Neneq Kaji. Wibian gati, wibian gati, wah. Assalamualaikum. Uning tu balik. Sepi mimit jin doang balik tu balik. Angkaq ndeq naraq bejawab. Uning maka-maka baruq kenget tak kene ie bedoe. Kaye, muke nangis terus. Muke mbe gede penyanyi terus. Nyanyi ketongaq langit dari nyanyian. Mele tu penyanyi. Mele. Dongaq langit gamaq kakaq, dongaq langit betedong ime, dongaq langit, nangis ku biaq. Asik laloq darah jawab salam ke bapak. Bu musim menyet. La haula wala quwata illa billah. Iaran balik kanan sepi. Balik kanan sepi. Wah, idi one kene apalagi kubur atao kelemaq. Angkaq kemilik melaiq biaq. Angkaq andeq-andeq jadi tuan guru jaq menyeritat ke melaiq. Laguq untuk hanya tuan guru, biaq apa selalu-selalu tak lawan diriq ye kane. Angkaq araq anak te meh pengatung, kuning dengan lamun araq. Dendeq mesuruq-suruq doang. Ah, araq bijem dedare. Timaq lengeq-lengeq tiang yang penting pacu. Ah. Oh, nggih, antih lemaq aru. Nah, niki. Jari, insyaallah, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, pengajian leq jelo semakinan niki, ade bulan Muharram niki, bulan yang sangat mulie. Lueq kejadian-kejadian yang mulia di bulan Muharram niki. Mangkin tepade peripi diriq. Mulai langan awal, buka lembaran baru. Kita hidup untuk mati, ade saq berembe entan tiang pelungguh sami, dendeq mati telang, ade saq mati monyah. Leq bawon dunie niki araq pire mate? Araq pire lueq mate? Ane empat tu ni. Tie leq ketua meno. Araq pire mate jamaah? Araq pire mate, dengah? Araq pire mate jamaah? Anu enges-enges nyaq dengah side no bae-bae. Nggih, araq due kelueq macem mate. Araq dengan mate telang, araq dengan mate monyah. Mbe ye dengan mate telang? Tun mate, tun telupaqan siq keluarge. Tun mate, telupaqan siq masyarakat. Tun mate, telupaqan daraq tenget-tenget. Ye aran dengan mate telang. Kalen atao enget bije? Enget diriq ndon ndeq nuah. Kalen metekangan siq bije, tunah diriq ndon ndeq nuah. Sembahyang ndon ndeq gaweq. Apalagi mato tedoe. Kenapa? Karena mereka tidak pernah mendengarkan nasihat-nasihat agama, jauh dari para alim, para ulama. Laguq langan mangkin lengan dendeq bije niki. Sedengan endah tam kene bije, menak setan doang nim kene bije endah. Laguq leq niki semparu ye yakin ke tiang, ndeq naraq same meno jaq. Lamun tobat niki anak setan uni. Anak setan, anak meo, anak meo, anak tolang-tolangan. Tolang sebie, tolang macem sugul. Ie uni kene bije. Tatkala dia besar, jarin bandit, jarin preman. Sai tesalahan? Ndeq salahan bije, pelungguh menaq setan, akan ndeq setan, inaq-inaq setan, amaq-amaq iblis. Lamun anak, anak setan, inaq-inaq setan, amaq-amaq iblis. Maka langan mangkin kodeq-kodeq niki tejaq ngaji. Beng tuan guru, piaqan aiq, tunas tuan guru aiq. Demaka kotaken bijem tuan guru basah. Ini ape? Selawat ndeq? Paling asliu sim selawatan terus. Nah niki, ampuraya. Almarhumah inaq tuan ketiang anak iwuq tiang jamaah. Kaya ini pakai kapak kemade. Anak iwuq tiang. Berembe kebeleq, maraq niki kebeleq kelaeq, maraq bijem niki umur 5 taun. Ye dok tebelen isi bapaq ketiang. Mun paran bapaq jari tuan guru. Ndeq, amaq kangkung jari. Dengan biase. Terus lahir dari ibu. Aran dengan toaq tiang Hajah Nur Hasanah aran. Nggih. Wah, setiang beleq apoq teajak juk Mekah apoq jari hajah lah inaq-inaq mar aran. Dagang pecel. Nah, niku. Adeq menawa mempara anak dengan beleq epe keturunan, eh? Ndeq. Inaq kangkung epe. Lagu gagah ku. Iye, tapi mereseng muni raos niki. Mereseng, meres, nyintrat, nyampet, ngeraos. Iya, wah no. Nggih. Terlahir dari orang biasa. Dagang pecel. Peken haton bedagang sekali seminggu. Tepesekolah ko juk Kediri. Napi siq tater? Jajen Joraya siq tater. Taoq jajen Joraya? Jajen Joraya selebaran-lebaran no. Saq beleq-beleq jaje, nane miaq peq, maraq-maraq beleq lampak ime mesti kebeleq. Demi ketater dengan kan kotak bae, benjoq enjiq kaye, pengera muka inget. Merini tak bebande kaye. Bebande doang, pedare kaye. Boyaq ke tiang, lalo mondok niki Kediri, ale Islahuddin Kediri. Terus suran bian, doang dateng maraq wayen saq niki, jamaah senamia. Mukte leq inang, ke jaga taoq nengke. Otong, otong, kotong dah, udah ketekuih dengan laeq tu tiaras kotong eleq ke. Kotong, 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 muni. Inaq meno, inaq, lampaq. Keboyaq inaq, pangeran, belahan hati, belahan jiwa, kaye. Kembim narim dateng, inaq, one kekene, denget kebae. Akan no lampaq kata kelalu langan jurang taun nuni. Lampaq nae sekitar 15 kilo. Wah, dateng hado bawaq jamaah perjuangan pangeran ke tiap sekolah, nggih. Terus lampaq ngojek ojok niki taun. Terus taek malik ke Cidomo niki engkah niki Sekoto. Terus Sekoto malik taek keri ojok niki Kediri, peken Kediri, pun lampaq nang peken Kediri ujung timuq. Tak cater dia. Ku kelilek. Geng anak dengan kacek bebaturan anak orang kaya doang. CEO doang. Duren, buluan, burger, ayam geprek, ayam bebinjak, taran sin tater. Aka kade gedek. Meres-meres sin tater dengan. Kelepon kecerit, arah. Kelepon injak, arah. Macem ngaran sin tater dengan. Bu tiang, bu jajen jero ayam kace jagung odak. Demi kembuka jajen, astagfirullahalazim. Jajen jero ayam, dia oneng. Ku langsung molek ini inaq kolek, lalu magrib dateng balik jam 12 malam, wallahu alam, ndeq taoq. Terus dateng batur ke dia, "Otong, kotong, kotong." Inget ke bae. "Apa ini?" Muni. "Oh, ada iya terjual ke nemon." Adeq mele apa bayoq pejauh dengan toaq aku. Mbe mele mangelening kondisi dasar beda iyuh tepiaq jaje meriaq oneng ke dia. Mahal aji. Ya pun tekotaan dengan sida terjualken sembarangan. Oh, ni maraq dengan sugih nang pengang pelot ni. Saya suruh bangun lu ni. Bu, merau ni, mele engka rasaq uni, la ege kebae pasti kanak-kanak dengan ni. Mele engka rasaq, oh, ndak boleh. One ketia, tukas si duren. One ketia, budi me tetukas si duren, pelot tia mu duren. Jerih nete. Wallahu a'lam bissawab. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, sebagai pengakhir pengajian leq jelo simakinan niki, insyaallah mudah-mudahan araq barokah serta araq manfaat. Pelungguh sami tiang sehat walafiat, panjang umur, temudah rezeki. Mudah-mudahan terjauhlah segala mara bahaya, cuba, bahla, ruget, fitnah, musibah. Al-Fatihah. Bismillah. Shiratal mustaqim, shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Lungsur ice saq kedue ndaweg tipaq bije jari pelungguh sami saq lalo mondok, lalo nyantri, lalo sekolah. Mudah-mudahan gamaq jari kanak saq pacu taat ibadah, mudah-mudahan berbakti ojok due dengan toan, mudah-mudahan mauq ilmu saq barokah serte bermanfaat, sukses dunie dait akhirat, bergune bagi agame, nuse dait bangse. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Lungsur ice saq ketelu jamaah senamian untuk pangeran tiang pelungguh sami sampun ninggal dunie. Mudah-mudahan gamaq teterima selapuq amal ibadah, tehapusan dose dait salaq. Mudah-mudahan dari kubur, dari taman-taman surge, tejauh lan jurang-jurang api nerake. Saq masih irup pangeran atau dengan toan laki bini, mudah-mudahan ditican sehat, panjang umur, temudah rezekin. Mudah-mudahan adeqne tegadingan siq Allah Taala mati dalam keadaan husnul khatimah. Lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Shiratal mustaqim. Lungsur ice saq terakhir ndaweg tipaq pelungguh sami, dait mungkin araq keluarge merantau leq niki? Araq merantau? Lungsur ice ndaweg tipaq keluarge selakian, sebinian, bije jari, sanak bije, bije sanak, semeton, tetangge, masyarakat saq lumbar lalo nuntut rezeki, lalo merantau jok Malaysia, Saudi, dan lain sebagainya. Mudah-mudahan gamaq dite temudahan pegawean siq Allah Taala, temudahan rezeki siq Allah Subhanahu wa Taala, pesampunan sakit-sakit kondisi dasan dengan solah tan lalo, solah tan oleq, napi pun hajat ndaru tekabulan siq Allah Subhanahu wa Taala. Al-Fatihah. Shiratal mustaqim. Terakhir daweg tipaq tiang pelungguh sami saq hadir. Tidak bosan-bosan dewek, keduan tiang pelungguh sami selapuq. Adeq teican gamaq jari umat baginda Nabi saq pacu taat gawe ibadah. Mudah-mudahan istiqomah leq majelis taklim Al Idris niki. Adeq majelis niki, adeq bareng-bareng ngepeq selapuq jamaah. Eraq terobah siq Allah Taala menjadi syafinah, jadi sampan, bu selapuq mauq numpang leq majelis taklim niki, nggih. Sekian mungkin napi pun yang tiang sampaikan, araq kurang lebihnya, mungkin araq tata bahasa saq kurang sopan santun, tingkah laku saq kurang berkenan, tunas maafan dewek, nggih. Alhamdulillahirabbil alamin. Sekian, mudah-mudahan ada barokah serta manfaat. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Hadanallahu wa iyyakum ila sabilil islahul insani. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.